Tuma nota cu gobierno di Hulanda a cay algun dia pasa y di e banda di gobierno di Aruba nos a tuma contacto cu Premier Rutte pa deciele tur cos bon den e periodo aki di demisionario. Nos a tuma nota despues tambe cu el a anuncia cu e ta bay retira como lider politico di VVD. Nos a mira cu otro lider politiconan tambe a tuma nan retiro. Pues e cos ta cambiando constantemente na Hulanda pendiente pa eleccion cu lo tuma luga den luna di november. Pa Aruba nada ta cambia. Durante di e periodo ku e gobièrnu hulandes ta demishonario, nan por sigui atendé e temanan ku ta temanan regular, lopende zaken, i tur loke ta trata Aruba ta kai bou di e kategoria ei. Pues, un biaha mas, pa Aruba nada ta kambia, nos ta sigui na mesa ku Hulanda, pasobra kon ku bai bin na òktober, e debe ku nan a presta nos, òf e plaka ku nan a presta nos durante covid, e debe ei ta madurá i nos mester yega na palabrashonnan riba refinansiamentu. E kombersashonnan ta bayendo bon. Nos tabata tin reunion, vários reunion den último dianan aki ku Hulanda riba e tema aki. Den e siguiente dianan lo tin un par di reunion ainda i nos ta purbando di yega na un kuadro pa un bon palabrashon den kual e pueblo di Aruba ta esun ku ta sali benefisiá di e palabrashonnan. Pues di kina mi kier sigurá e pueblo di Aruba ku e kaida di gobièrnu hulandes no tin ningun influensia pa loke ta trata Aruba, ni tampoko pa loke ta trata e palabrashonnan i e negosiashonnan ku ta andando na e momentunan aki pa ku e debe ku tin ku bai wòrdu pagá òf ta yega na un refinansiamentu pa luna di òktober. I nos ta deseá nan na Hulanda hopi hopi éksito ku e periodo di e kampaña elektoral akinan. Nos tur sa ku e ta un periodo ku ta tuma hopi di polítikonan, pero nos ta sigur ku tur kos lo bai bon na momento ku demokrasia vense i e voto di e pueblo wòrdu skuchá.